Jotono no phung kaham haino hai khajani takhuk tei bukhuk songrokno. Tamoni hinkhe tini kok hwnkhe hai se. Tini chini jara je Tripura ni Tiprasa leader chai tongnai rok, minister chai tongnai rok, norokni bagwi kaisa kok. Norokno sudu gan rwchaplai tongmani tei tini rwchaplai tongmani simi se, tongthoklai tongmani simi se norokno nuksio. Tini yango chini rwng swrwngnai rok, jara je student rok, borok tini satung siring siring bongni scholarship ni bagwi fight khai tongmani hingkha hingkhe norok abono kisa phano nukliya. Aboni bagwi nai tongnai takhuk tei bukhuk songrok norok nainaidi kaisa mangpili. Chwng sao, jesa samai beke digi digi rwchapkha, saimani rwchapkhana. Oro sao, onek jagao, "Khulumkha, khulum," ya hokhe. "Khulumkha, khulumkha do, takhum khongo khulka, takhum khongo khulka. Samir Urang no khulka, Bikas Montri no khulka." Abo nung. Riksa gari kring kring ma biya yachama. Yasa kopho yanoi tongo tamni wanama. Congress twi pho BJP tongo tamni wanama. CPM twi pho BJP tongo tamni wanama. Tote ruma phaite ro lama risode. Bikas Montri phaichogo lama risode, lama risode. ये रियांग जाति ऐसे है, इंग्लिश जैसा। इंग्लिश गाता है रैप सॉन्ग। यहाँ पे जो सॉन्ग होता है, maximum rap song होता है। ये rap song combination करके थोड़ा हम गाना गाएंगे। हाँ, पैर से शुरू करके सिर तक गाना गाता है। अब खाई yakhni kasaphuru. Yakhni khopang beki khorang kormoti de phai. Kormoti no phaio, ake kormoti no phaio. Yakhni bengki ni khe yakung no phaikha. Kormoti le yapung le yapung beteri. Baro beteri, ang le hotuya. Kormoti ni sama ma jauna chesama. Kormoti ni bwsa. Hinkhe a mangpili no norok nugwi no mankhana. Hinkhe teibo sana muchungma khe hai se. Tini ama hai wngyawi, tini mwsayawi, tini natok khlaiyawi, tini chini Tiprasa rokni bagwi kaham lama chaitokha hwnkhe tei kisa norok kaham hwnjakhamu. Tini jara nugwi tongnai rok, chini Tiprasa rok, tini chwngbo norokno nugwi tongo, aboni bagwi norokno ma sao. Ma samani karon khe hai se, tini scholarship, tini fight khlai tongo, scholarship manya hwnwi. Hinkhe norok le tini jaga jaga thangwi mwsalainani, tongthoklainani, jadu kolija rwchaplainani, geraplainani, chalainani, nwnglainani, amo tamo? Amo da Tiprasani hamkrai? Takhuk tei bukhuk song, jara je nai tongnai rok, norok ano support khaidi. Ang chaya no chaya sanai, hamya no hamya sanai. Norok ano support khai tongdi. Teibo ang, teibo no ang chini o Tiprasa rokni bagwi kok sai manani bagwi hamya no sanai. Kaham no hwnkha hwnkhe phunuknai. Hinkhe tini scholarship ni bagwi bubagra kok samani bo ang norokno kisasa aboni mangpili phunuknai, nai tongdi. जिस दिन आपका बुबागरा गया ना, आपको देखने वाला कोई नहीं होगा। सब अपना बारे सोच रहा है। मैं आपके बारे सोच रहा हूं, मैं आपको बोल रहा हूं, मैं आपके बारे सोच रहा हूं। जो पैसा बचेगा, वो पैसे से आप डेवलपमेंट करो, वो पैसे से आप स्कॉलरशिप अपने यूथ को दो। पैसा को बर्बाद करने से नुकसान हमारा dopha kai. मैं अपने दिल से आपको बोलना चाहता हूं, I am trying to change the system. लेकिन ये कमबख्त सिस्टम बदलना ही नहीं चाहता। Norok nugwino mankha na, Bubagra tamo hwnwi sa. Bubagra sao, scholarship kwrwisarokno rwdi. Hinkhe tini o kwrwisarok tini scholarship se manjaya kho. Hinkhe teibo kok sana muchungo chini jara je fight khlai tongnairok, chini rwng swrwngnairok, norok fight khlai di, ta yakar di. Norok ta yakar di, fight khlai di. Norok ang ma koyo. Tei jara je nai tongnai takhuk tei bukhuk song, norok bo comment hamya rok ta khlai di. Borokni bisingo bul wngwi mano, bul sajagwi mano. Ang bul sajakma tongkha hwnkhe ang nong thani o khoma sano. Tini tei kaisa kok, chini Tripura ni Tiprajwk bukhukjwk tini bini bwsai Bangladesh o 13 tarikh o samung khlaina thangmani, amo bo tini rohorjakya. Tini oro bo thapra rwjago, oro bo samung khlaina thangmani, oro bo kasui narwkjago. Hinkhe chini bororok tei bwswk satokjaknai. Hinkhe aswk minister wngwi tongwi, minister kotor kotor chai tongwi, nokni yago power tongwi, norok tamoni kisa phano a yakni phiyogwi manya wng. Kaisa na kaisa chanani, kaisa na kaisa thokainani, amo hai mamang da nokni bwkhao ba uansuk. Tiprasarokni rangno chakhe, a je rang chanai bo swrapsa phano khakchangwi ma tonglak. Bo haino Tiprasarokni bwskango haino hai bo ma sijaknai. Hinkhe tini takhuk bukhuk song norokni bagwi aswkno wngsitung. Next time o video nainani bagwi norok ani channel no subscribe khaiya kongkhe subscribe khai nadi tei like and share khlainani ta pokdi. Tinini bagwi aswkno, jotono no hambai.